Faafetai mo lenei aso. Ua maea le faamoemoe o le aso Ae le i faia se tala i le faamoemoe o lenei aso, ia ua i luma o le Atua le taulaga faafetai i lenei aso, i le agalelei ma le alofa o le Atua, ua tatou aulia lenei aso atofaina ma taua i le Ekalesia e faamanatu ai lo outou sao taua tupulaga i totonu o aiga, ia aemaise o totonu o le Ekalesia. Viia ai le Atua i lo outou soifua ma le malosi, e le gata ia outou, a o talavou uma o le tatou Sinote, ia faapea foi le tatou Ekalesia i Samoa ma atunuu i fafo. Ia lea ua uma ona saunoa lo tatou Taitai, le tausi Matagaluega o lo outou tama, ia e fai mo tatou sui i luma o le Atua, e viia Lona agalelei mai le Aso Sa o Tupulaga o lena tausaga seia aulia mai lenei aso. Ia viia le alofa ma le agalelei o le Atua. E le umi se tala, ae momoli atu le agaga faafetai tele lava i lau Susuga i le Tausi Matagaluega, lau Susuga Nelo Tiatia faapea foi ma le matua, matua o le Matagaluega, ia, ona o lenei valaau faaaloalo ua valaauina ai au, ia, ou te tatou te mafuta, ia ma tatou molimau faatasi i le faamoemoe o tupulaga. Ou te talitonu e le o se tauvaga, ia, a o le tatou talaiina o le finagalo o le Atua. Fai ia le utu tauvaga e fai ma se tagavai foi ia e tuu i ai ina ia maua lo outou finau, ia ma ia maua lo outou galulue faatasi, ina ia tumatina se viiga o le Atua i lau pese, o lau tauloto, ma lau siva, ma so o se mea, e oo lava i lau toniga. A ua faaaoga le upu lea o le tauvaga ina ia faatupu ai manatu ma lagona i le uiga o le tausinio, ia e fau se mea lelei, ia aua le viiga o le Atua, aemaise o le faaauauina o le galuega misiona a le Ekalesia e ala i lana faaevagelia, ia ma ana pese ma so o se mea. Aua e tasi lea mea e ese le laualuga ai o le Ekalesia Metotisi, e tatou te le mitamita ai, a ia viia ai le Atua, ona o le Metotisi e afua ai le upu, le mea lea o le faaevagelia, ia ua talai ai le finagalo o le Atua i lenei vaitau. Ia faafetai tele mo lenei valaau faaaloalo, le amanaia foi o sou faatauvaa, ia tatou te mafuta faatasi i lenei aso. Faafetai tele. Ia, o le faafetai vaega e lua, sa vaevaeina i ai le autalavou, ia aemaise o le faamoemoe. Ou te talitonu o le autu lava o le aso lenei, lea sa faaaoga tausinio i ai. Ou te vaavaai lava ma le loto fiafia ma le agaga faafetai, tasi lenei autalavou a o galulue muamua i inei. Ia, o le autalavou e masani i mea ia o faaevagelia, talavou leia Roderick. Ia lea lava la ua faaauau pea e oo mai i lenei vaitau. Ia faafetai atu foi i fanau, malo le lotu o le Ekalesia, malo foi le finau. Mo le faamoemoe o lenei aso, ia, ne i umi sau tala, ae lagona lou loto faafetai. Ou te matamata i tamaiti, tamaiti ia sa pepese ma le faiga o tala, ia aemaise ou te vaai atu i isi tamaiti pei ni papalagi, ia, ae a pepese mai o le manaia ia o latou pepese. O le mea taua lea ia au ma lou faifeau, ou te le iloa le tou faifeau pe ae taua ia au, ou te le fiafia i le faaaoga o le laau e pese ae siva ai tatou. Ou te le fiafia i lena mea. Leaga o le tele o tagata la e pepese mai le laau, e le tagata Metotisi. O pese lava foi ia e isi tagata. Ae ou te manao lava au ia pepese lava tatou, faaaoga lau taleni o lou leo, faaaoga le taleni a le ta piano, e sili atu lena ia au, ma ou te lagona ai foi le feau o le talalelei i le pese mai a tatou, mai la le manaia o pese a tamaiti lau Ia, viia le Atua. Ia, o le tauvaga o lenei aso, ia, o le vaega a Mareko lea sa muamua, e ui lava ina muamua le pese a Mataio i le lotu, ia, a o lea o le a ave le faamuamua ia Mareko, ona o lea sa muamua i le tatou tauvaga. Ia, o le pese lotu, ia, ua o e lima ia vaega sa vaevae ai le tauvaga, o le pese lotu, o le faevegelia, o le tala, o le toniga ma le taulaga. O le toniga ua ou faaopoopoa i ai ia le pese savali. Ia o lona uiga e lima vaega o le tauvaga e tatau ona 23 togi o le vaega e tasi, a tuufaatasi ona maua ai lea o le 100 togi. Ia, o le pese lotu la, ia, ou te lagona e le faamasinoina foi le pese lotu. Ia o lea ua manino lava le tatou faalogologo. Afai lava o nota ia lea na ao ai pese ia, a, ia o lona uiga e leai se mea e mafai e faamasino. A, ia o le pese lotu la a le vaega a Mareko, ia ua ou tuuina i ai togi e 18. Ona e manaia le pese, manaia le tapenaga, pau lava le mea lea sa vaavaai ai, o le faatulagaina o lo outou aufaipese. Ia e pei e le se tou pagota foi ia e tulai le tagata i le mea e tu ai, ae faatulaga lelei. Ia ae malo faafetai mo le pese, malo taumafai 18 togi. O le O le tala a le vaega a Mareko, o le manaia ia o le tala ia Sina ma ona tuagane, faafetai tele, malo le tapena mo le tala. Ia, o le, o le, o le mea lea o le tala, e eseese mai le faevegelia, ia ma le mea e tau o le skit. A tau loa e tatou le tala, o lona uiga o le tala i se mea moni lava na tupu. A se o le faalavelave o le tala, e fai si narrow o le field o le theology e faaaoga ai. Ona e mautinoa e tulituli lava upu e faaaoga i le tala. A le maua uma upu o le tala o se mea na tupu, ia o lona uiga e ono sese le tala. E ese mai la i le faaevagelia. O le faaevagelia, e tele ia o le wide lava le field o le theology e faaaoga ai. O lona uiga e tele le avanoa e taamilo solo ai le faiga o le faaevagelia, pese po o le a lava, e lautele le mataupu silisili e faaaoga ai. O le tala malo mo le tala, o le feau o le tala e fetaui lelei mo le autu o lenei aso, o le na maua uma mai e le tala. Pau lava si au faaopoopo i ai, o le lē faalogo o Sina i le feagaiga ma le tautinoga lea na fai ona tuagane, o le a ou nofo lelei. Fetaui lelei ma upu o lenei aso i le tagata e i ai le Atua, fai mai Isaia, e tatala le faalogo, tatala le laulaufaiva e tautala ai, tatala e le Atua le faalogo. O le mea lena e fai mai le feagaiga fou, ia tausi le tautoga. Mai mai le Tulafono i le feagaiga fou, aua e te tauto pepelo. Fai mai Iesu, aua e te toe tauto. Aua ne i avea le Atua e lafi ai ma lou le faamaoni. Lea la na tupu ia Sina, na fai le latou feagaiga ma ona tuagane, o le a nofo, ae o tama, ae mulimuli ai, lea na tupu ai le faalavelave. Ia faafetai mo le tala. O le tala Mariko 20 vae 20. O le faaevagelia a Mareko, manaia pese, manaia le faaaogaina o tamaiti, 16 vae 20. O le toniga a Mareko ma le latou pese savali, o le pese savali e 10 vae 10, o le toniga e 7 vae 10. O lofaiga 17 vae 20. O le taulaga a Mareko, 470 ta, oi, 470 tālā, ou te le iloa tonu, o le a la le faapaseneina o le mea lea. Ia lea la ua ou tuua i ai tonu, e 19 vae 20. O le aofai la o togi a Mareko, ia, e 90 vae 100. O le vaega a Mataio, o le pese lotu, ia, lea sa tatou faalogo i le pese lea na avatu ai le tatou lotu, mea i o le nota, o le nota, e le paulua le pese, a o le tele o nota faapaulua lea na pei e tupu ai faalavelave. Ia, o le pese a Mataio, e 16 vae 20. O le faaevagelia a Mataio, taua ia te au le plan o le faaevagelia, o le usuina o pese, faaaogaina o tamaiti, faamoemoe i se laau, faaaoga ma le taleni a le tapiano, o le faaevagelia a Mataio e 20 vae 20. O le tala a Mataio, o le tala ia Isaraelu, ia o le tala lea na aumai, e tauva i ai, e le se script, e eseese mea ia e lua, e ese le script, ese le tala, ese le mea e tau o le faaevagelia. Ia a lea sa tou faaaogaina le script, ia ui o lea, faafetai mo le tapenaga, maua foi le feau taua o le le faalogo o Isaraelu i le Atua, o le ala lea o le tonu. Malo le tapena o le tala a Mataio 18 vae 20. O le pese savali a Mataio e 10 vae 10, o le toniga a Mataio e 9 vae 10, o le aofaiga 19 vae 20. O le taulaga a Mataio 700 tālā, e tele atu i lo le taulaga a Mareko, ua ou tuua i ai le 20 vae 20. O le aofai o togi o Mataio e 93 vae 100. Ia, o le luga lena o le tatou tauvaga o lenei aso, ia ou te talitonu, ia, e le atoa foi le faamasino ia. E i ai foi vaega e faavalevalea ai le faamasino. Ia e tatou o faatasi i le suafa o le Alii, ia tatou te maua ai le fiafia. Aumai se patipati tele e tatou te o. Ia. Ia, o lea la o le a present le tatou ipu ia. Ia, o le pese lotu, ia, ua manumalo ai ia le vaega Mareko. Ia, mai. O le tala ua manumalo ai foi Mareko e 20 vae 10. Fetalaiga Mataio. Ia, o le toniga tuufaatasi ma le Fesitivale, tuuina atu ai le manumalo ia Mataio 2019. Ia, ma le taulaga ua manumalo i lenei tausaga e $700 ua maua totogi e 20, ia o le vaega a Mataio. Ia, pati mai tatou. Ia, malo tele lava i tatou fou, malo le tapena. Ia, ia viia le Atua. Ia, faamanuia tele le Atua i vaega totoe o lenei aso. Faaaloalo tele, faafetai.